Malis teeneval jalaväerühmal Estula 28 on praeguseks saanud poolmissioonist seljatatud ning eile käidi Kao linna vahel jalgsipatrullis. Järjekorralt 13. patrull hõlmas endast circa 5 kilometrist jalutuskäiku linna kesk- ja põhjaosas läbi kolme erineva linnaosa. Linna läbides kohati ka palju Kao elanikke, kellega koos saadi sõbralikult kitsastel linnatänavatel liigeldud. Kohalikud on meiega 6 kuu jooksul harjunud. Nad teavad, kuidas ja kust nad tohivad meie ümbruses liikuda ja millised on nende piirangud. Alates novembri lõpust Aafrikas teenivale rühmal on olnud viimased paar kuud väga töökad ning lisaks patrullidele on tulnud täita ka teisi ülesandeid. 24-tunnistel postidel oleme olnud 24 korda ja kiirvalmiduses 23 korda. Rühma on oma ülesannetega professionaalselt hakkama saanud ja olen meestega rahul.